Howdy und schee, dass du widder da seidst zu Minecraft. Natürlich geht's da weiter, wo mer grad aufgehört haben. Da müssen mer her. Wir haben immer noch auf der Suche nach Farn, weil wir in der letzten Folge noch nix gefunden haben. Und that's the problem. Ohne Farn, da gibt's nix. Noch eine Kohle. Ich glaub, wir brauchen unbedingt einen Atlas. Tu mal kurz aufmachen. Ja, das wollt ich eigentlich net. Tu mal da reindrücken. Atlas. Das. Aha. Aha. Atlas, Bibliocraft. Marschkompass. Lustig. Wo kriegst du denn das bitte her? Was? Water flowing through an ender rift at night has a chance to be converted into raw ender. Mal schauen. Ich glaub, das da braucht man, oder? Ja, braucht man natürlich wieder Buch und Leder. Das, da braucht man Redstone. Ich weiß doch. Ich hab's doch gewusst, dass wir irgend so einen Scheiß brauchen. Ich wollt nur bloß einen Rucksack bauen. Müssen wir mal vielleicht in eine andere Richtung dann gehen. Mann, nee. Gehen wir ein bisschen schneller. So. So, jetzt wieder ein bisschen chilliger gehen. Schauen wir da mal auf. Ja. Hab ich den. Ja, ja. Schau nicht so viel rum. Das rote Glycine, aha. Interessant. Ich hoff mal, dass da zurückgeht, ich weiß das nämlich grad gar nicht. Oh, jetzt kommt gleich wieder die Sonne, jetzt ist dann wieder schee. Dann sieht man wenigstens ja wieder was. Und da. Ja, schee, das ist eine fette Höhle. Das ist ein fetter Wal. Auch sehr cool. Dann Schafe. Die Sonne kommt und besucht uns mal wieder. So ein Riesenberg, ey. Fahren. Ich möcht doch bloß fahren. Fahren nach Heim, meh. Puh, also wir haben schon mal richtig. Das ist schon mal klar. Na, das wird immer. Danke. Ist jetzt immer noch nicht ganz aufgegangen. Gibt's ja nicht. Ich frag mich die ganze Zeit, ob man Farn vielleicht selber generieren kann, aber ich glaub nicht. Was, dass man großer Farn aus kleiner Farn machen kann. Aber ich glaub nicht, dass man das schafft, dass das von allein einfach so kommt. Das glaub ich nicht, dass das geht. Ich hoffe jetzt mal, dass das der richtige Berg ist. Zumindest, dass das unser Berg ist. Und dass das nicht unserer ist. Das schaut auch schon wieder cool aus, das Ding. Das kannst du vielleicht umbauen zu irgendwas, aber ja, das ist schon unser Berg. Ja, ja. Ich glaub, wir müssen mal auf eine Bootstour gehen. Ich möcht nämlich eigentlich keine Kühe toten. Ein Dorf auch noch eine Option. Kannten Viecher sein, do misst ma kans umbringe. Un do hat ma schun mal en Atlas mache kenne. Sofern ma Redstone han. Des dauert natürlich jetzt aa noch. Un des dät dann wiederum schun gehe. Vielleicht baue ma uns einfach, oder mir gehn mal hinter die andere Richtung. Do ware ma, glaab ich, aa noch net. Do sieht ma schun, dass unser Ding is do. Hey. Gehn ma mal do umme. So, hinauf, hinauf. Dann kenne ma unser Ding do anschaue. Unser Haus is sechs nimmer jetzt. Brutal, do han zwo hohe Beim inzwischen. Des is sowieso immer des Geile bei Minecraft. Fackle in de Hand un du siehst alles unter Wasser. Des war perfektes Timing mit de Luft. Krass. Ja, noch net geschafft. So, do uffa, do uffa, do uffa. Ja, mir gehn jetzt net in unser Haus, beziehungsweise Garten un sonst was, weil ich do was zu die andere Richtung schaue möcht. Ich möcht jetzt unbedingt so en Farn finden. Ich möcht jetzt so net do 100 Johr warten, jetzt möcht ich net so. Farn, kumm schun. Mir möchten hoamfahre, fahre, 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 fahre. Mir möchten hoamfahre. Hoam mit dir. Was is do? Guck mal, do is irgendwas. Des is ja direkt bei uns. Do kann ja gar nix sei. Do ware ma schun so oft. Do ware ma schun vorm Ding. Des is so e Ding, so e Wald, wo du merkst, dass des nur Minecraft generiert is un net Biomes O' Plenty. Weil do kee einziger anderer Busch is. Sonst, wenn du irgendwo hingehst, hast du tausende Sachen rundum. Is mir aa schun mal aufgefallen, des is ja Minecraft. Minecraft, oh Minecraft. Da, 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 da. Do hammer noch Minecraft. Do ware ma, glaab ich, aa schun hinten, wo ma noch net Modpack gespielt han. Misse ma, glaab ich, auf ganz andere Insel fahre. Richtig weit weg, gell? Weil do gibt's ja gar nix inzwischen. Do immer nur Minecraft. Alles in Minecraft grad. Zum Essen braucht ma jetzt dann aa wieder was. Oh, des is so schee do hinten. Wieso ma des net gesehn han, wo ma do gegangen han, ich weiß es aa net. Oder han ma mit do hergegangen? Ich weiß des gar nimmer. Ich weiß schun gar nimmer, wie unser Anfang war. Mir han wo mit do gegangen, dann hab ich gesagt, so, ah ja, do kann ma irgendwie so was an den Berg anbauen oder in den Berg mehr oder weniger. Un anscheinend han ma übelst weit schun. Do, wo is Gras? Bringt ma aa nix. Brauch Farn. Farn. Sprich, Farn brauch ich. Da, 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 da. Puh, so, da. Un ich hoff, dass euer Wochenende schee war, scheene Feiertag gehat, scheene Ferien, wenn jemand Ferien gehat hat oder Urlaub. Do waren Schafe, interessant. Nee. Iss mal die Äpfel. Aber do schaut's gut aus, oder? Do hinten han schun so Diamanten. Un do is e Messerkante. Huch. Gehn ma lieber anders rüber. Da unne. Da kemmen jetzt auf emol andere Viecher vor, die ganz so seltsam. So siehst du bei uns gar net. So. Ich brauch doch bloß Farn. Mir hat zwischendrin was, dass ma was kriegt. Kriegst du net was raus aus dem, das is das Allerschlimme. Das is aber, glaub ich, immer noch normal Minecraft, oder? Ja. Aber da, ab dort, das is ein anderes Biom. Das merkst du sofort. Da hat's was Neues generiert. Aber da kannt Farn sei. Das muss ich direkt jetzt schauen. Das is wieder der komische Farn. So, da hat's sogar noch versucht, dass es gescheit hinmacht. Ja, das is was so Zeiges. Das merkst du richtig, dass das jetzt halt nimmer Minecraft is, oder? Ab da. Da wieder ein Garten. Mit denen bist du eh so überschütt eigentlich. Warum sag ich ja? Es is besser, dass wir die Minecraft-Welt davor schon gemacht haben, weil sonst hätt ma nämlich nur sowas. Auf das hätt ich jetzt auch keine Lust. Dass überall so ausschaut, überall 1000 Sachen. Das brauchst du gar net. Vor allem das Problem da dran is wieder, du hast an jedem Baum Ranken. Schau da hin, da is nix. Du siehst den Unterschied zwischen Minecraft normal und Biomes O' Plenty. 5 Kilometer hoher Baum, Berg, Baum, Berg. Und 1000 Sachen rundum. Du musst nicht mal ansatzweise brauchst für irgendwas. Da mal auf. Da is nämlich wieder anderer Efeu jetzt. Oder halt so Ranken halt. Kein Efeu. Efeu is ja auch wieder bloß ein einzelnes Ding, Rankenart mehr oder weniger. Nix, nix Farn, nix. Ich glaub, da braucht keiner, das is ja irgendwie so Sumpfgebiet oder so, sollt das sein. Was haben wir Sachen, die du gar nicht möchtest? Oh, da oben is ein Kürbisgarten. Da kommt wieder Glut. Da hat's zwei. Oh. Das is nur einer. Oh, da is ein Grasgarten. Oh, nice. Das is was Schönes. Schauen wir mal. Da haben nämlich auch schon wieder so ganz, so Beerenbüsche und da schon wieder. Die kannst du nämlich auch vervielfältigen, einfach so. Was is da schon wieder dran? Oh, das is so ein Tropending. Oh, da brauchst du Tropenfrucht dafür. Tropensetzling. Aber hätt ma, glaub ich, für den anderen auch braucht, oder? Ja, Tropensetzling. Dann bauen wir da mal den Tropending da ab, den Baum. Mandel, Mandel, Mandel. Immer schauen, ob nicht noch was anderes auch noch dran hängt. Wir haben ja schon gehabt, dass dann auf einmal was anderes dran gehängt is an dem. Is so viele Sachen da. Das is ganz lustig. Das guckt das da. Oder Dropchance von 2 %, wenn das despawnt. Und wenn das braucht, dann kriegst du das nämlich nicht. Tropensetzling. Tropensetzling. Noch einen Tropensetzling. So hab ich den Drop gekriegt, oder? Da is einer. Einen haben wir schon mal. Zwoner. Ui. Hammer wenigstens schun mol zwo. Oh, do siehst du gar nix. Oh, tropischer Garten. Tropengarten, Tropengarten. Bam, bam, bam. Müssen mer unbedingt noch e bissel weiter, weil mer halt einfach net Ding. So, ja. Dann verbleiben mer mol so vorzeitig mit der Folge. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns dann widder üwwermorgen bei Minecraft. Bis dahin, habe die Ehre, habt's en schönen Tag noch und pfiat eich.